Kardom, Karbi Anglong arat do-an. Pini arni nangtum sung madet, te nanglitum duk madet, kopi apotlo? Athema nanglitum methang a-leader, methang akhei leader pu ningthe pen pahaidunpo, chehokdun nang, pahaidun sita pahaidun nang. Athema ake-ongdung akehai atum ba ake-ongdung asongja atum pusitame konamana pen tete nelitum akhei along pen election apor ahut tangka maha kevan, mate election apor ahut nelitum kechebe kebe akhei pen kerapdun akuti kuti atangka vanpo, mo hailo, nelitum pidun atangka pen sai pen hai ta haipo. Te halaso nelitum, nanglitum asongja apo atum aphan kepidun atangka ke nelitum ta akejoi kali. Lalo pulote nelitum, nanglitum council abang pangnipo ahoklo. Te nelitum atangka kepidun atangka, election ahut kapahaidunji kepidun atangka, ante lahai atangka nelitum pen vanpo, nelitum ta kam halaso atangka kepidun pen kam nangpi nangkokji. Athema nelitum halaso kepidun atangka nelitum atangka pina, akror kror tangka nelitum election ahut kerapdun. Te halaso atangka pen pusitame nelitum ta council along a-development keklemji atangka pusitame nelitum ta mesen mesen akam Karbi Anglong nangchoklemdun nangkoklo. Athema halaso election ahut kapahaiji pu atangka nelitum nangkeram, nelitum nangkabar atangka, nelitum ta tangka kejoi kali ke. Lasi pini apor nanglitum development atangka, council along funding atangka pusitame nanglitum development longledet, nanglitum akhei aphan cherap longledet, mane nanglitum akhei aphan, nanglitum akhei aphan kesung keduk pen cherap longledet, mane sakuri bakuri pen chenglok nangpi longledet alam abang lahelo. Nelitum akror kror pidun pen nelitum lahai atangka ta nelitum ta akejoi pen tong kevang kali, nelitum ing-i thor pensi nelitum kerapdun. Lalo pulote nelitum ta akror kror a-contract pusitame nelitum ta nangchoklem nangkoklo. Lasi nanglitum kelongledet alam abang lahelo je, nanglitum kethe kering atum election thurlo pulote la nelitum akhei along pensi tangka maha vanpo, lapensi nangtum chepahai-i laso atangka pen. Nanglitum aphan nangkenam asonlo. Tangka nangpipo, election tangka nangpipo, nangrampo. Nelitum nangrampo, nang la nelitum atangka pen nangthan nangpipo, nangtum vote jok pahaipo, kapahai abang nangtum pahaipo. Lasi nelitum ta halaso atangka ke ale nangkok ke. Lasi nelitum mesen sen thedung do akam ajam ke akror kror akam pusitame nanglitum aphan, nanglitum longledet lapen nanglitum development avedet ke lahelo alam abang nanglitum mathatha. Nelitum along pen jongsi la election apor ahut tangka maha vanve pute nelitum ta thang Karbi Anglong nangchiphudunji, mate thang Karbi Anglong a-development atangka along nelitum nangchejotdunji akam ave. Athema ne nanglitum development atangka nanglitum Karbi Anglong along nanglitum akhei kachelang nangji atangka si nelitum abangke election apor pen nangpidunpo, nangpidunpo. Nelitum ta non abangke bhari bhari contractor abang, contract abang nelitum ta choklem nangkoklo. Athema nanglitum a-leader chokche, nanglitum kangvai chokche. Athema ne, oh, nanglitum abang ingvaidetlo, pahaidetlo. Bonta nanglitum halaso lili pen atangka vanpo, laso apotsi nanglitum alongri ke development avedetlo. Athema non recently langdamlonang. Nelitum pen ajahak MLA, mane atum an ta tam acholong do. Athema tam acholong mane lahelo je, nelitum along ninghang ateng nangpaplengpet ke, nelitum akhei, nelitum longle, nelitum ke, nanglitum along a-leader along ke chepenang chot ke, nelitum chepenang ne, nelitum akhei ke chebeki akhei ke nelitum chepenang thekthe. Nelitum ke longle phelang si kenangsot. Longle phelang nelitum aphan, nelitum nani ne akhei adet pen nangkatpo, nelitum ke ladak nangdo nangkoi ke, nelitum lasi longle phelang nelitum nangsot. Lam pen nelitum ke kachepenang thekthe, lapen nelitum ke election ahut lo rapdun ning rapdunlo. Rapdunlo, lapen nelitum aphan re longle phelang kenangkokpo. Pen council along tame nanglitum kelong nang voreng avar side ta nelitum aphansi nangpi-et tilo. Alakh akror kror pen tame hala nelitum ke election kerapdun tangka do. Halaso tangka pensi nelitum election ta rapdun ke nelitum methang ing-i pen tangka. Lasi pini arni nelitum ke chebe be akhei pusitame nelitum sakuri long mede alam abang lahelo, nanglitum longle, nanglitum thok un ma, isi a-post alongsi nangtum 5 lakh pen chenglok 10-15 lakh pen an thok un ma, nanglitum un-e. Lasi nelitum akhei ke-un, ke-un athesi nelitum sakuri ta longbomlo, non apor chelangtha nanglitum. Bang konsi Karbi akhei voreng avar side kelonglo, non la pidong government dodet ta. Ko bang konlo longdun, hala Congress a-government dokok pen bang konlo long, chisap tha nanglitum. Countable alongsi do nanglitum akhei. Lasi nanglitum akhei, nanglitum jiman, nanglitum a-leader aphan chiki pusi dei di, chikidun nang, ning chethe nang. Nanglitum aphan ahok pen nangjapon a-leader ave, pen nanglitum aphan ahok pen nangkachesongpi a-leader ave pini arni ke. Lasi nanglitum a-leader an tangka maha si patherong. Lapen nanglitum a-leader ke nanglitum aphan ke nangchelangle. Nangchelang pusi nelitum election ahut kerapdun atangka maha lahai nangchipi un-edet ke. Lasi ajahak MLA ke nelitum along pen tam acholong ta do pini arni. Kopilo nelitum tamtedet ke. Te nelitum ke tangka van ke nelitum tam nangkoklo. Nelitum ke lapu tangka kejole tangka pidun kali election ke. Lasi nelitum ke longle phelang pen chenglok council along ko-an ma voreng varsai do. Nelitum lahai alam pensi nelitum kerapdun. Athema nelitum ke longle nahok pen ta ave nelitum ke. Nelitum ke Karbi Anglong along ke nelitum ke sona chandi lasonsi thek nelitum Karbi Anglong le ke. Lasi nelitum ke kerapdunlo. Lasi nanglitum akhei, lasi ahok, nanglitum akhei, nanglitum aphan ahok pen nangjapon ave. Lapen ahokpet nanglitum chiki pusitame nanglitum khei, nanglitum Karbi arat ke ahoksi kamathalo. Bonsita nanglitum aphan ahok pen nangjapon kali. Nanglitum aphan ahokpet nangchesongpi kali. Nanglitum a-leader ke, nanglitum aphan ke nangchongthui, nangchobai. Nanglitum ahok ta theklo. Nose, bonsi nanglitum kachiki asongjapi, songjapu mate council kedo atum nanglitum aphan nangchobai. Nanglitum ta tangka pensi patherong. Lasi inut banghini MLA ke, nelitum keche kebe pen ta tam cholong. Tam cholong mane lahelo. Non apor nelitum kerap akur kur kerapdun nangji rapdetlo. Non apor nelitum longle phelang along nangkepekpe ba nane longle nangpipe lahai atum kroikre pen council along development voreng avarsai ta nelitum nangpipe nelitum kroikre. Nelitum ke rapdundetlo. Lahelo. Lasi nanglitum development avedet alam bai lahelo. Nanglitum a-leader nanglitum aphan nangchongthui, nangchobai, nanglitum che ahokpet a-leader aphan nanglitum chiki pusitame latum aning angklong pen kalidet. Lasi nanglitum ahokpet a-leader aphan nanglitum ingvai, chingvai pame kano. Ephang pen evang ane. Athema nanglitum Karbi arat neli nanglitum akhei nangchijinsodunpik. Nanglitum akhei mo epor isi ke nanglitum alongle phelang ta avedet, nelitum arideng vanglapji. Nanglitum chelangtha athema nanglitum a-leader atum an ke sop nanglitum ahotur si dorong. Nanglitum aphan nangkerapji kali, nanglitum aphan nangpaben rong. Futures nanglitum Karbi a-futures si nangpavir rong. Lasi nanglitum chematha pame katu non ephang kevang nanglitum mesen leader le chingvai tu. Jate election ahut pusitame nanglitum nahok pen ta keram kerong pavepin pen ra. Nelitum along pen sitame tangka maha election pathui pura nangparamre pin pen kapathudun ba ahokpet a-leader nanglitum khei asongjapu chehok pame kara. Komane nangtum aphan tangka sikai sini, ok kethan thani pen, hore joi joi ni pen, lason nangkebai leader aphan nanglitum election tame vote pideri. Nangtum ladak helo kechok damde, nangtum rat along isi kechokche do lahelo nangtum. Nangtum pahaipo lahelo, nanglitum a-development ta chelongledet, avoreng avarsai ta chelongledet, jat Karbi Anglong ilitum nanglitum kelong nang ta longledet alam bai lahelo. Nangtum ta isi Karbi arat kechokche abang lahelo. Lasi nangtum ephang kevang pen ya an ke nangtum mesen a-leader chingvaino, lapen la ok kethan ajoine tangka sika phoke phadu si ajoine nanglitum akhei chepaveri. Athema nanglitum a-leader, nanglitum asongjapu atum pini arni nangtum nangkerai kali, nanglitum aphan ke kithi kejang harang alongsi nangkevar dam. Chopai te nangtum chematha, chematha pame katu nanglitum. Nolete mo aphi nangtum longle phelang pen chenglok nangtum kedo ketha kathai ave nangtum refugees chemani. Chematha pame katu. Karbi akhei neli nanglitum akhei nangchijinsodunduk, lasi mo nanglitum refugees cheman medetji aphan le nanglitum ahokpet asongja aphan ingvaino, ahokpet asongja aphan le nanglitum vote jok, ahokpet asongja aphan le pahai tu dei. Karbi Anglong asor dei, ho kardom ning aklong pen neli chadamlo, nangtum ingvai pame katu dei, Karbi Anglong arat ho kardom.